Budaya lokal wantah kawibuhan Bali mawinan sida kasup ring jagate. Pakeling Galungan wiadin Kuningan puniki katureksain prasida dados promosi tambahan majeng pariwisata Bali. Pinaka krama Hindu Bali, tetamian budaya majanten setata kaupapira becik saha sida rajeg kantos mangkin. Punika taler ring pakeling Rahina Galungan Kuningan puniki pinaka galah nglestariang tetamian budaya sane wenten. Kabudayan lokal punika sane sida ngedautin manah wisatawan saking dumun. Sakadi ring kawentenan penjor rikalaning Galungan wiadin Kuningan. Manut pangurati pariwisata I Gusti Ngurah Anom Adiputra, Bali salami puniki banget ngandelang pariwisata. Kawentenan kabudayan lokal punika sane ngedautin manah wisatawan rauh ka Bali, mawinan panglimbak pariwisata Bali daat ageng. Kita sebagai masyarakat Bali, Hindu Bali khususnya, tentunya lokal genius itu perlu kita pertahankan, ya. Itulah sebagai daya tarik, sebab kita Bali, kita kan tidak punya industri pabrik, industri pertambangan atau lain sebagainya. Yang kita punya adalah industri pariwisata, begitu. Industri pariwisata itu ya ini, kita menggali atau menunjukkan, melakukan hal-hal yang sifatnya menarik, unik, yang menciri khaskan tentang Bali, gitu. Seni budaya sane wenten kaptiang sida rajeg nganutin sareng pakem sane wenten. Santukan budaya lokal Bali wantah dasar sajeroning nyaga karajegan pariwisata Bali. Andika, Bali TV.